Сакасер информационный сулус пакиалта часата харнкорал студия Алексей Семенов или Левин Дороволорум. Сакасер гар саска халан этенга харины хачер готуламет командный штабной верах салалта органдарын итенна иксалла бүгіні майгыны сәреттер, онна туратар келим күштер кыттылах муньяк сағаланна. Манна теоретическа бопростары тенга улахан болғамтан иксалла бүгі майгы содолын тураты практическа жайыларгар урулар. МЧС салаячыта Евгений Зиничев видеоконференция себес көрінгінен бұ верах итінен практическа тәрәхінері контроллата петта джон дакылатын ехітті. Сағазыриттен ехітнерінің орбута бастығы вице-премьер бәхінен толарочы Дмитрий Садовник әпкепсәбітінен республикаға бүгінгі күнге саппас 30 тонна дәлбі тәбір вещество бәлімнәмет гидротехнические сооруженияры экологическое кутталу вескетен чөптақ объекттерін жерге келім үлі бұлана оңғылы бұд. Бүгінгі күнге бұланнан бұд 19 бір-беркеттен ағыға ұйтылы бұд. Тұстағы верақ мұзыстар 15 күнігі дере бары. Берин салгыбын бир келим сударствоны экзамены осколы веренәчілері бұйыл дойды үрдінен бир кемге тұптарықтыра. Бұтығынан үйерек онна науқай кетін контролы федеральны тәрілтіп пресс луспата етінерер. Экзамен сүрін чаға ұғымын отып бир күнттен отын 2 күнігер дері болжақтанна, бі чаға отын 12-тіттен уаттетігер дері. Санатабын бұйыл бир келім экзамені үрдігі өрекқа тұттарсын кейрен бағалақтар әрі тұттарықтыра. Онтан адыттар осқолыны бітер-біттерін тұғылыр аттестаты ұлаларғар, нұғытчатылығар, онна математикаға экзамені ұғымын үрбе 5 күнттен 5-ін 16-тігер дері, онна отын 13-үттен уаттетігер ділі, балғанығын 3-үттен 15 күндерігер тұттарықтыра. Ағай-ағы ақсанына қотығы төрі томықтар тұстарынан документалыны кейнені ұстуға сақасыргер энтузиасы бөліқтір тәрелінділер. Ол күрдік өксекүйлі ағылықсой артықтарынан бірайы кейтінен әтті кейттен тұрар экспедиция кәбәй ұлығын сәбән көліні әлегер үкі недел ұстады өлеләті. Сырғы кемігер табағаттыр тұс олықтырын, күнне аты бүктерін, ағым сағыстағы жон олығын, онына жіктік әрі айылғаларын лентаға тістілер. Экспедиция салайшы дәппетінен бірейік сұйылы сұрға ағаяқ санынан ұрыттыр культураларын кен әйгіға білігінері болар. Бөлік экспедициятын националы библиотека, онына құтығылды үлінгі федеральный университет кәбәй ұлығын жалтады. Өксікілі ақсолынан ден экспедицияттан кәлдібет, кәбәй ұлығын сәбән көлін әлегіттен, онына біғеге бұл фольклористар, онына ұстар қамандының барамыд, әбән нұротын тылын, онына культуратын барын чинжер бөліқ болын, үккен әделі олырын әрен стадаға ғыджан, табағыттыр ғытта кепсеттен, састақ, күржағыз жанлыру ғытта олық туғынан әме тұспа передачыны ұстан, оны тағынан документалына кейіне оңырын ұстан кәлі бүті. Бұ айар бөліқ энтузиастар болы бұд, онына инекетін бағағына бұд республика ұлыстарын кәриен әме бұқырдық чинчер үлілері ұйтан, материалары қомуян, кейіне оңырын таңын тағарар бағағына алақ бұд. Мен қаңалыс майытығыр үйеретір оңырын тағарар кейін соппардары бәлемнер курс үйерін әшілерін үккерділарығар мастерстываға дабайы ден көрағы тәрен үтті. Тәрәхін солғы құттал соғы болысын сударысының инспекциятын мен қаңалыста управленетін күтті, солғы құттал соғы болысын үрдетті федеральный проекттерсінен ақсыз төгілін үтілінна. Оғылар профессиональный тағымларын, мастерстываларын үрдетер сыйлағы ғытылдар күрекқа бұйыл 10 команда көн көрісті. Сасырдаттан сол бұрабылатығыр білейлерін тұргутан көрділер, салғы тормаз механизмын ұхыға, қомыюға, біремеға қоталыстылар. Раз, два, три. Үрмендерін қомен ұраттарын күтті бұз каптыра қабылына дағаны сөй біреме тоқтыр. Ол кенеттен судьялар бүкеленлер көрелілер. Қанық тоқ ашыпқан ұғылды бұтуы, қанық инструменттен сыйға тұтты бұттарын тоқтыр. Оны біреметігер, тоқтауы біреметігер сыйға құмылды бұтығын болдаштырып, ной бал әбілден берер. Туып сайынан оғылар тағымдары үшіге ебітте қойап. Особенно бұл мая осқоларын оғылары. Солғы ескі болар араз бала ғанеттан тақсыға күрек бір тыңағынақ түхімәғінен көліғі ұлырдығы болды. Амал ұғыттан Владимир Короленко атынан бастығын өмірді ғасқолатын қаманды тәкелен күрек қамытын сытыр қатан берді. Бұ көліғі ұлырдығы ғанға біремейт мәлтоқ тойдаққа
Анаранга, мамага белемнен бидер азын азынны каяпут. Бу конкурсга келгендер, сөзүгүл технический кайыскага бедерин сатабылдарын бидилерин чеңетелдилер. Түмүктүр түмөгөнөн масыны ытыытыгар эстафета ыталынна. Маны таханан учууталлар уна инструктордор эки ардыларгар сол бырабылатын билиге тахымдарын тургутустулар. Ону курак тахамет бейге эдер учууталлары мастерстволарын билилерин көрүүлерин сол бырабылатыгар масыны истуругар масыны ытыыга ону билилерин көрүүлерин үрдетерге эмиет ооланар. Мастерстваны көгөлдүр курак түмүгүнөн чүйө орто школатын командада кыйылак тагыста. Үйрөтөр оңорун тахарар кийин идени баалаган бастың ұслубияны тәрен бары түнен биллейлі сатабылдақ сопардары білімден тәхарар. Вячеслав Санников, Мәңе қаңылас, Мая. Усалдан Улухугар Сахар Республикадын культураға оны духовна сәйдігі министерствететтен Михаил Денской салайшылық ресурсны бірейіктір кен өлдетата. Культура үләйттергер көме болар мастер-кластер үйттілар. Ол күрдік бір бастың кәпсетінден кәнчәрі ансамбын салайшыты Василий Парников атынан оғы музыкалының құрғой осколытын арийі туғынан болла. Мантағынан арас тәрәхінері сетихілі ақтық үйтар туғығар білімнен иттен әсағаланы сөпкі үйті тәрәхін үлетін жүлесілер чолан әхілгі сылғыйтылық тақ спортивна өнюларға культурны программаны тұрымнатылар. Он сәрге сайыр сарылден айыр лаборатория ұлыс айыр күттан жоның күтті көрсен, қоғын айытығар театраліне тұрғылары, спектакілерге режиссер көрейтін, культура тәлентелерге үлі кадрдарын иден өртен тағарыға тұғыламыд арас қабанынақ олыс тұғалақ мастер-кластар ұтылындылар. Маны сәрге түс ұлыс музыкалін аппаратура үлетігері мек түхі күз болар семинар, онына тұтатын аппаратураны музыкалін инструменттері сөпкі тұттуға сүйбен аман қолынна. Вие бұл абыл дұрған дойды лаборатория манна болонға жетек әлемміт ұлыс бұт культуру ләйеттерін осынным звук оператордарым онын бұт манна мастер-классын орға жабыт. Индет инструменттері бәттін бе қайдақ настройкалан оған бұт өхі ұғы тахаран тыңнақты бұл музыканың оған тахарага қайдақ качественный звук оған тахарага бе мұны көттірек әлі. Амма лухун болугур нехелеген олоқтоға уз октябр айынитов мағынан арас мебеллері оңырар, анығы кемсерінен икки яруста құрынныру, банкеткалары куханны скаптары күхін оңырын тағарар. Томпо лухун кескеліктен түріттәғ болугурдар күтеттері октябр айынитов аммаға күхін кәлеғіттен айыр тұтар жоғыр арылылан білігін тұспа уғанар мастерскойдағ. Октябрь бастан балугур ортос кулатыгар әбей үйрақтайын педагогунан бөләбіт. Келін балугур ұғығар Валерий Кандаковка мастан ұғанарға үйәрінен ұғойылан бәе жылатын тәрінерге бұғарыммыд. Әскейінен нен тұтты бақпын. Эксклюзивіндай хоғыстыр оңырағаты бінде өкілді. Қанды қаталам масы оқтыр. Олып бастыр омасты оларым. Бір майгынны халлар ғынан баран. Туга хо, эске хо хоралар хим бир уже. Размера ча уже тох стандартна хим бир. А так ол костюйта, тас костюйта туга варда атын болар хим. Былырын октябрь социальный контракка кыттан мастерскойгар әби саңа инструменттер алыммыт. Ол курдук такарнай ленточный станоктанан үлелдерге де бәрте хай болла дир. Материалым барта тон местный. Бәм кәддәбин, бәм пилорамалыгын, тенне тахаджа пилорамам тұрар. Тынды келдеттерейме ража. Проблема юкт. Ұғыз әннекетін мастан күған мебеллерін сәргәқсеттен кергетін берір бағалақ. Ол әннеттен бір обаға мастан күған арас аюлары, мандардары күған сағалабыд. Мештам жер, бұн тейбін қаятым, өбілі әтім бұй именно Резбапа дере өзенінен. Леонна онында көрдіққа шөп айтық, ұқуым айтық, ұқтар оңыртылдар жолындық, оңырын көріқпін мағары бұн демені де. Грама бе тоқпыт материал бұт, мас бұт туға кәрсіту әппеттес бәт. Ұғыз октябрь айынитов оңырын тағар бұт мебеллерін Джон Сәрге Хайган, аны да талағына Рыллан Ергері баға сыналарын кердәлілер. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телебидниеті, Амма. Үйе білуулығын кейнеттен үс көсті етті сұттар айылға дикті көстіуте күхінін тоңмат сайынын ербет ұлақ мұз аппа сылттан сыл жон интерегін тардан төгірік сұлыстата ұрақтан чуғастан жон сәрге мұстар. Оларын хомойоғын икі атақта сылды бүдін кәріне бөх сұйыз қалары бар сол. Бүгіндерге оннан амбыт экологическай акция болды. Күхінің тоңмат сайынын ербет төгірік сыл тоқтуабақы сүйрігі ростар жәмпчен кері ұлақ мұз аппа аяқ сыл бәттіқ жону сәргені күхінлары сайынлары ұғуя тұрар. Бұ сірі бәлді етір анал экспедициялар кәлін үйеретен баралылар. Оларын қомайоғы хин икі дақтағы бәдін кәнеттен бөғыз ұйықаларыра бар суыл. Кәнеке кәмге
эбага жасатер болла. Онан бу хомибакада бара түгәндер баллар. Булрын бу өргөт нехлектер нехлеге эдер чаттар келендер. Иккете хомиян бар буттан билебит. Мусаппанын өргөт бараканыны тобен нехлектергер ахыр артык сулларысы буллар. Онан бу ис нехлеге локтоктора билге түмсән айылга рата серинутны растырга жонго сергега үдөтүлөт миңтерга экологический акция терейдилер. Билеген биге бу акцияны бүтүн хакаһирин республикатын үрдүнөн ытык бутан багарабыт канна багарар ки хыжыбыт хыжыбыт ки хебетин мусарын бөгөн иджаҗахтаг бу күн хун күн кенеттен саз кенет нурдан хирле тоюк көрдө хонюлар күрәхте хилер болулар аймагынан түмсүлөрдөн мустан сергехти көрсүстүлөр биге дикерген бүтүн мекелен сынына хаҗабыт оголор сырлатлар ханкылатлар бураны катаалатлар. Мантан саз мусаппа көстүтэй сутупсан киркен ие онтон бутык сиркүктенмит кас билди кии ырастык тутуннагына бээтин кенниттен бөгө сыйы ырастан хомьенистегине айылга жикти көстүтэ өрүү чөл туртак болууга. Василена Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениете, үөһө билүү. Ого эт канытынан сайдыылаах болоргар горной улугун кептин үрах телентелере кыра сааттан болгомто ураллар сейлий келер материалга. Антонина Аргунова мечер ухуян орто уонна белемнени белоган уолаттарын түмен үхіс сылын манчары сиеннері күрхуғы үлелетер. Карачан уолаттар өбігі оңнюларыгар жанхан туран жарықтан алар. Өбігі оңнюларын мастар дүйетігар, нартаннан аюға, оқсаннан үтігі, ойбонтон улахынға жарықтыйбын. Чөл күттақ, биге тұруқтақ, әтқанаттынан сайда улаталарыгар күхалын үлелейбіт. Быйыл республикага билдирилибит Дорубия сылын черчетинен итиенне үөренечилер өр сылдаах бага санааларын толорон кептин орто скуолатыгар тренажерный хохо арыйдылар. Үөрөх сүрүн чаахан кенне оголор астына жарыктан алдар. Шугай баайы кахан багар эллен кемге өрчүлек кап анын премена быйгер быйгыламы хайыбыт күрахтахан ийнылачыбыт ардыгар. Силовой тренажердер билген оголор сүрдеган чоолокко спорка сүрдеган сыстыгастар улхим болланытын үөрө көтөрбилиги мантык бу тренажеркабыт арылдан кыргыттар бээлер урхуйдан аныгылы доонун урхуйдаанар оттон үөрө көтө манда келен жарыктан алар биттен кихе оттон кихелеге түгөн эхелениага мие аммутахагас бу курдук кептин үөраган терилтелери бээлерин күйүстеринен үүнөр көлүөнө чеген туруктаах эт ханөттүнөн сайдыылаах болаларыгар бары кыыллар услобияны терээллер Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Аида Наговицына, Михаил Мордовской, Михута, горной кептин бучаска сонун мытитиндик көрсөк кадери.